В селе Коперликой Белогорского района состоялось торжественное открытие исторической мечети после реконструкции, возрожденной силами народа. Этого события жители села ждали очень давно. И вот вечером, накануне большого мусульманского праздника Ураза-Байрам, означающего окончание поста, из стен старинной мечети прозвучал эзан – призыв к молитве. Вместе с единоверцами коллективный намаз совершил муфтий Крыма Хаджи Эмирали Аблаев. Он поздравил жителей села и района с открытием мечети. İnsanlar buradaki üç-dört köyün hepsi buraya kelecekler. Cumasına, bayramına, toplantısına, duasına, ibadeti içün bu köye kelecekler. Bizler içün, elbette ki, arfe künümiz bugün, Ramazanımızın soñunda bu bitti, bir quvançtır. Milletimiz er zaman yüzü gülsün, sevinsin, zengin olsun, bay olsun, küçlü olsun, dinini de unutmasın, dinini bilsin. İşte o zaman bizler bu devlete saip olurıq, bu millete, bu toprağa mutlaqa yapabilirik. Allah hepimizden razı olsun. Не скрывал радости один из главных участников возрождения мечети Расим Керимов. По его словам, вернувшись на родину в Крым из мест депортации, он на протяжении многих лет мечтал возродить древнюю мечеть, и вот его мечта сбылась. Bu cami daa bitmedi. Onıñ işleri de bar. Bir yarım yıllıq işler bar. Mına qora yapılmadı, bu ne beton yolçıqlar yapılmadı. Soñ andan köre abdesthane de yapılmadı. O daa iş çoq. Qısmet etse Allanıñ yardımınen, cemaat yardımınen yaparıq yavaş-yavaş. Ümüt etemen, Alla sağlıq berse, yerine kelir. Расима Керимова поддержал имам мечети Энвер Гапаров. Он также сказал, что работать в возрожденной мечети было давней его мечтой, и его желание сбылось. Men özüm fursattan faydalanıp, bugün bayram arfesinde, yarın saatler qala bayram namazımıznı da qılmağa, inşalla, bütün milletime, cemaatımızğa, musulman din qardaşlarımızğa sağlıq, selâmetlik tileyim. Kelecek mına şu bayramlarımız, Oraza bayramlarımız hayırlı bolsun, cemaatımızğa da birinciden qaviy sağlıq tileymen ve kelecekte de çoq bayramlarımızğa inşalla epimizge ta nasip eylesin. После вечернего намаза для жителей и гостей села состоялся ифтар. Напомним, мечеть Коперликой Джами была построена в 1703 году. В советское время мечеть превратили в склад для зерна, а за несколько лет до депортации крымских татар в 1944 году по указанию властей был снесен купол мечети. Долгие годы Коперликой Джами находилась в аварийном состоянии. Реконструкция началась в 2014 году. Зера Емирсуин, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма и города Севастополь.